Tervist! Minä olen Mihkel. Ja minä olen Kevi. Ja tere tulemas kõik hõimlandased ja klannikaaslased. Hea on olla tagasi, et veeta teiega jälle üks meeldivõrtupooli, kus hindame karmilt ja vihaselt selle kooli noorte talendikust, potentsiaali, professionaalses keskkonnas võistamas. Täna jätkame sellega, mis teadmata arv kuid pooleli tagasi jäi. Tallinna 32. keskkool otsib superklassi alustavama teise poolega. Pinged on kosmoses, sest järel on jäänud 7 klassi, kellest 4 on au kohtuda meiega järgmises voorus ning võita meie poolehoid ja rahaline toetus ülikooli aastateks. Ja võistajaid hindab siis auväärt žürii koosseisus. Meie koolivilistlane Ando Liivat. Ja Ando on ka kuuldavast väga hea maetaja. Siis Eestis Tallinna bussijaama läheduses elab Mustamäe Kiili tänaval asuva 32. keskkooli õpilane Natali Joonas. Vahkorisalist ja igate pidi muud moodi, kuidagi talendikas noor neiu, Rahel Pippar. Ja ilma pikema jututa alustaksime 10. D-klassiga. Ja nende esitus meenutab reedes klubiõhtut, kus on kõvat muusikat ja kurja kaklust. Ja esitus olevat inspireeritud siis klassis valitsevates sisepingetest, mida klassi juhataja kuidagi lahendada ei suuda. Mida klassi juhataja enda sõnas? Täpselt nii.